Leibaki Ningthou Nahapa, Angom Ningthou Laina Laina Sri Sri Govindji Temple Board na Angom Ningthou Amaga Amuk Haptuna, Angom Ningthou Ani Thoklibasi, Makatana Taubigano Haina, Lainingthou Purai Romba, Angom Yek Salai, Apun Belupna, Mari Laina Basingipuk Ning Ting Silakli. Senjam Thong the Laiba Lainingthou Purai Rombagi, Sanglen the Pangthopa Paugi Mifamamada, Lobasigi advisor Bidyapati Senjam na. Puwari dagi chatna duna lakpa khunai asigi chatna kanglon kaya nongmung nomagi soirakpa asana maram oiraga lamdam asida nena tadabagi fibam asi lakpane Leibang Ningthou Nahapa Angom Ningthou Laina Laina Sri Sri Govindji Temple Board Ek ki makhada Angom Ningthou amaga hapchinba asina Laininga mari lenaba thauram singda ani thokpi gi chatnabi laktuna khurau thangbagi machak oihale Yek Salai Singi Marakta Ahan Ningthou Laikiba Angom Yek Salai Bo Ani Thokhalaga Mapangal Sontha Handuna Khana Nabagi Thaurang Ama Govindji Temple Board na Lpaysal Lengak Amade Mari Lainaba Singna Semtokpiu Hairakli Sibu ani thon biduna mapangan sonda halenga da ani singkhaina halaga khoi masen khanana bagi adung thorang ama Sri Sri Govindji Temple bona tobri base masiki ekse ngasi nga makilenga paliba adungaba asina sendok pire haira kanda adugulaba ningthou amakhatamuk lehengadobani haiba wafam ningasi akhona thamderibasi aduna asigomba mathong huktoba hainingi ningthou ni leba haibase tasengna leba asigi kangkhoi janabagi adum masak amani maramni kenda chimisar ani leba yabana hongnade leba oda prime minister ani leba yaba hongnade president ani leba yaba homde magi state singi oba tongan ba chimisar lebidi yai tongan ba angonggi mangangi khumangi haidon ningthou kya hapadi yai aduga angom makta ningthou ani hasam semarum aduna akhoi masen phuno akhoi machen yakhaino akhoi machen shakti muno haibagi wakhalol adu tarakle